A sada je na redu Ivona Burkacka. Prvi put je vidimo i uživo, iako već godinama vredno radi u našoj komisiji. Ona će nešto reći o faktorima koji utiču na strukturu i veličinu poljskih deriwacyjnych gnezda. Izvolite. Tematem mojego wystąpienia będą czynniki, które wpływają na wielkość i strukturę gniazd słowotwórczych. Odwołuję się do materiału polskojęzycznego. Chciałabym pokazać, jak na strukturę, a więc na liczbę taktów derywacyjnych, na udział reprezentantów poszczególnych części mowy wpływa to, czym jest baza. I tę wielkość rozumiem jako zarówno liczbę derywatów w gnieździe słowotwórczym, ale również także długość łańcuchów, czyli tych okładów, o których mówił przed chwilą prelegent przede mną mówiący. Materiał zaczerpnięty został z polskiego słownika gniazd słowotwórczych, z pierwszego i drugiego tomu pod redakcją Hanny Jadackiej oraz trzeciego i czwartego pod redakcją Mirosława Skarżyńskiego. Zdjęcia tych słowników nie po raz pierwszy, jak Państwo widzą, się pojawiają. Warto wspomnieć, że na temat materiału pochodzącego z tego słownika mamy kilka opracowań. Dotyczą one przymiotnika i to jest artykuł Teresy Vogel-Gesang na temat rzeczownika Hanny Jadackiej, to jest praca Rzeczownik Polski jako baza derywacyjna. Na temat liczebnika Mirosława Skarżyńskiego mamy 2 teksty, natomiast jeżeli chodzi o czasownik, mamy dopiero badania ukazujące pewne fragmenty. Nie obejmują one całości materiału, bo też tom czasownikowy składa się z 2 części, jest bardzo duży. Do tych prac będę się odwoływała. Zanim przejdę szczegółowo, chciałam powiedzieć, że prace dotyczące wykorzystania metodologii gniazdowej i tego słownika, o którym mówiłam, są prowadzone w 4 podstawowych takich nurtach. W jednym, który mnie bardzo interesuje, są to kwestie nacechowania ekspresji leksemów bazowych, czyli jak czynniki stylistyczne mogą wpływać. Drugi to jest językowy obraz świata i tutaj zwłaszcza tekst Eleny Karpiłowskiej jest bardzo dla mnie inspirujący. Dalej są to kwestie związane z procesami derywacyjnymi i pola leksykalno-semantyczne. Pomijam tutaj prace konfrontatywne, które także od lat 80. ukazują się, natomiast one były tworzone przed słownikiem. Teraz pojawiają się propozycje ujęć panchronicznych, również porównujących rozwój pewnych morfemów. Metodologia gniazdowa, jak było już powiedziane, ma tradycję dosyć długą. Oczywiście to jest słownik Tichonowa, ale także prace Szaumiana i Sobolewej, to zwłaszcza jeżeli chodzi o znaczenia symbolicznej grafy, które dla polskich badań są bardzo istotne i zostały zaczerpnięte z tego opisu generatywnego. O początkach w Polsce już była mowa, tekst Wierzchowskiego się już pojawił. Prace nad słownikiem to były lata 80. ubiegłego wieku, nie skończyły się, brak środków, jak to zwykle bywa. Finalnie słowniki pojawiły się w 2 ośrodkach. Jeden to był ośrodek warszawski i to była Hanna Jadacka. Drugi ośrodek to był profesor Skarżyński, który wydał właśnie mały słownik słowotwórczy języka polskiego dla cudzoziemców. O historię przedstawia przywołana już tutaj publikacja Słowotwórstwo gniazdowe, historia, metoda zastosowania pod redakcją wspomnianego profesora Skarżyńskiego. Jeżeli więc mówimy o polskim słowotwórstwie gniazdowym, to są te 2 osoby, które Państwo widzą. Profesor Skarżyński, niestety nieżyjący, i profesor Hanna Jadacka, osoby zaprzyjaźnione i pracujące potem przy kolejnych tomach razem. Jeżeli mówimy o słowniku gniazd słowotwórczych polszczyzny, to warto wspomnieć i podkreślić, że ośrodkami gniazd są znaczenia wyrazów centralnych, a więc nie jest to morfem rdzenny, nie jest to wyraz jako taki, tylko wyraz w konkretnym znaczeniu. Stąd też kolejne znaczenia wyrazów mają i tworzą odrębne gniazda. Również w obrębie derywatów uwzględnia się znaczenie i tworzą one wtedy podgniazda. Jeżeli chodzi o zasady analizy, motywacji, przyjmuje się zasadę dominacji systemowej, czyli przyjmuje się taki kierunek motywacji, który obejmuje jak najwięcej jednostek, pozwala wytłumaczyć większą liczbę
większą liczbę derywatów. Warto też zwrócić uwagę, że nie odnotowano wszystkich leksemów, nie interesowały autorów znaczenia przestarzałe, archaizmy, wyrazy o znaczeniu gwarowym czy funkcjonujące w gwarach, niezwykłe gerundia typu siedzieć, siedzenie, jeżeli nie towarzyszy temu jakaś dodatkowa zmiana semantyczna, a w trzecim i w czwartym tomie wprowadzono zmiany związane z rozwojem samej metody analizy synchronicznej, na przykład element nie potraktowano jako modulant, a w związku z tym wyrazy, w których strukturze występowało to przeczenie nie, były potraktowane jako złożenia. Trzeba mieć świadomość w związku z tym, że pierwsze dwa tomy mogą się różnić od opisów w trzecim i czwartym tomie. Jeżeli chodzi o czynniki, które wymienia się jako wpływające na strukturę i wielkość gniazda, zwykle wskazuje się część mowy. To jest dość oczywiste, pokażę Państwu, jak to się będzie przekładało, nacechowanie stylistyczne, długość leksemu bazowego, chociaż tu muszę od razu podać, dlatego pojawia się znak zapytania, że w polszczyźnie bardzo często występują ucięcia, w związku z tym długości nie można uznać za taki najistotniejszy element wpływający na derywację, genezę leksemu bazowego. Tutaj mówi się, że często te jednostki obce mogą być mniej płodne słowotwórczo, chociaż też pokażę, że to nie zawsze tak wygląda. Wśród innych czynników wymienia się znaczenie, zakres stosowania, frekwencję, aktywność frazologiczną, na to Jadacka zwracała uwagę, ograniczenia morfologiczne. Te na fioletowo zaznaczone to są te, o których chciałabym trochę Państwu więcej powiedzieć. Jeżeli chodzi o część mowy, mamy zestawienie wykorzystujące badania i to, co na fioletowo, to moje wyliczenia na potrzeby dzisiejszego referatu. Proszę zobaczyć, że najbardziej płodny jest liczebnik. Średnio w gnieździe liczy 112 derywatów. Nas to nie dziwi. Od liczebników możemy tworzyć dość swobodnie kolejne wyrazy pochodne, zwłaszcza złożenia. Natomiast proszę zobaczyć, że przymiotnik tworzy bardzo dużo derywatów. Średnia liczba derywatów w gnieździe to 9. To jest znacznie więcej niż rzeczownik czy czasownik. Podobnie, jeżeli spojrzymy na liczbę taktów, czyli jak długi może być ten łańcuch słowotwórczy, to zobaczymy, że tutaj czasownik i rzeczownik tworzą najdłuższe struktury. Tak? Czyli widzimy też, że ten rozkład na poszczególne takty derywacyjne jest różny. Im dłuższy, tym wiadomo, że tych derywatów na pierwszym takcie będzie mniej. W obrębie czasownika najwięcej jest modeli czasownikowych, w obrębie rzeczownikowych. To jest, mówi się o tym, że to są takie części mowy, które są derywacja, w których jest nastawiona na pomnażanie własnych zasobów. Jeżeli chodzi o nacechowanie stylistyczne, w świetle badań wiemy, że wyrazy nacechowane stylistycznie, zwłaszcza wyrazy ekspresywne czy wyrazy potoczne, tworzą mniejsze gniazda. Należy to wiązać z tym, że nacechowanie ekspresywne zawarte w bazie może być przykrywane bądź tonowane przez kolejne sufiksy i ukrywa się. Poza tym wiele sufiksów ekspresywnych kończy procesy derywacyjne, czyli już do nich nie są dodawane kolejne sufiksy. Sufiksacja jest bardzo częstą techniką w obrębie polszczyzny, jak i też w wielu językach słowiańskich, więc ten aspekt należy brać pod uwagę. Porównałam tutaj dane dotyczące czasownika, odwołałam się do publikacji Skarżyńskiego i mojej dotyczącej czasowników potocznych i proszę zobaczyć, że o ile średnia liczba derywatów w gnieździe dla czasownika to jest 8,1, to tak dla czasownika potocznego to jest zaledwie 3,6. Czyli widać, że to nacechowanie podstawy, ekspresywność powoduje, że tych derywatów jest mniej. Również inaczej widać, że ten pierwszy tak derywacyjny jest bardziej obciążony. Jeżeli chodzi o znaczenie czy liczbę znaczeń, to warto tutaj wspomnieć, że zwykle największe gniazdo tworzy wyraz w swoim pierwszym znaczeniu. To jest często to znaczenie podstawowe, a więc mocno
osadzone w procesach konceptualizacji świata, w obrębie tworzenia i opisywania elementów. Kolejne znaczenia są to często znaczenia specjalistyczne. Widzą tu Państwo geologię, sport, budownictwo, tak? To są znaczenia specjalistyczne. Jeżeli chodzi o te leksemy, które znajdują się w centrum pola leksykalno-znaczeniowego, na przykład dla czasowników ruchu, jest to czasownik iść albo jechać, to te gniazda są duże. Podobnie na przykład dla czasowników mówienia jest czasownik mówić. Wiadomo, że taki leksem, który jest w centrum, jest podstawowy, będzie tworzył duże gniazdo. Spójrzmy na drogę, gniazdo rzeczownikowe. Mamy tutaj czasownik podróżować. Tak jest na podstawie danych słowniku gniazd słowotwórczych. Jeżeli uzupełnimy te dane o nowe elementy, nowe wyrazy z Narodowego Korpusu Języka Polskiego i z internetu, to zobaczymy, że się to rozbudowuje. Potrzeby nominacyjne powodują, że wyraz, który funkcjonuje, może także, to wszystko, co jest na niebiesko i na zielono, to są to nowe elementy. Geneza leksemu bazowego owszem, może być istotna, ale trzeba wiedzieć, że mamy dużo internacjonalizmów. Elementy internacjonalne powodują, że gniazdo się rozbudowuje. Dawne zapożyczenia, zwłaszcza łacińskie czy greckie, tworzą duże gniazda. Ważny też jest stopień adaptacji. Im większa adaptacja, tym bardziej prawdopodobne, że wyraz będzie tworzył gniazdo. Mamy wyraz zapożyczony z francuskiego, bądź jak niektórzy chcą z niemieckiego, turysta. To jest gniazdo w podstawowej postaci. Uwzględniłam znów z Narodowego Korpusu nowe wyrazy. Proszę zobaczyć, jak dużo terminów i nowych wyrazów się pojawiło. Widać, że ten wyraz jest istotny w procesach nominalizacyjnych, w konceptualizacji świata i w związku z tym nieważne, że to jest zapożyczenie. Jest to wyraz nam potrzebny, w związku z tym mamy jego rozwój. Jeżeli chodzi o zakres stosowania, to tutaj zwłaszcza chodzi o terminologię. Zwracam uwagę na takie wyrazy jak biologia, elektron. To są jedne z największych gniazd. Proszę zobaczyć, tworzą na przykład elektron 210 derywatów i to są tylko wyrazy ogólnopolskie. Podsumowując, to, co w pośpiechu próbowałam szybko powiedzieć, bo Borys mi tu pokazywał karteczkę, że mi zostało niedużo czasu, uważam, że do najważniejszych czynników, które wpływają na wielkość i strukturę gniazda, należy przynależność do części mowy. Tak? Są części mowy, które po prostu produkują więcej derywatów. Po drugie, będzie to udział w procesach konceptualizacji świata. W tym terminologia, zakres stosowania, to są bardzo ważne czynniki. I trzeci to jest nacechowanie stylistyczne. Słownictwo podstawowe, neutralne ma szansę tworzyć większe derywaty. Za mniej istotne czynniki uważam genezę podstawy i formantu, jak i też długość. Trzeba pamiętać, że często te czynniki są oczywiście powiązane. Dziękuję.